¿Qué hay, banda? Hoy vamos a ver un problemilla que traigo con el Jetta. Salí a carretera y no se emparejaba. Lo apagué, se le prendió el check engine, ya se lo borré. Y vamos a ver qué le hacemos. Acá ya tengo las bujías, los cables, Veru y el dado. Está muy práctico, este igual lo tenían ahí en la refaccionaria. Ahorita ya saqué la primera bujía y sí está muy fácil con esta herramienta. Acá ya tengo la bujía, la que traía, y no estaba tan mal, pero me quería cerciorar de que estuviera todo bien. Ahí está, a ver si quiere enfocar. Se ve que estaba quemando bien, pero de todas maneras, cosas nuevas mejor, para no estar batallando. Pues ya quedó con sus cables nuevos, sus bujías nuevas. Estas dos bujías fueron las que más salieron negras. De aquí, de acá estaban quemando bien, pero de acá no me convencieron estas dos. Ahí se observa. Y salieron dos cables dañados. Se les quebró de aquí donde entra como que el capuchón. Y aparte trae un cable que era diferente. Quién sabe dónde lo sacaron, pero el chiste es que dos cables ya nos sirvieron. Se me hace que eran hasta los de agencia todavía, y por este motivo de que se quebró la cabecita del capuchón, esta, y ya nos sirven. De por sí ya andaba brincando como que tierra por ahí porque ya no se emparejaba, como que tenía un ligero, de repente así como cascabeleo. Pues ya quedó armado, ahorita vamos a echarlo a andar. Por ahí le detecté una fuguilla de vacío, pero lo que me interesaba era que hacía un misfire, como que hacía falla en dos cilindros, ya fuera por cables o por bujías. Ahorita vamos a echarlo a andar para ver qué hace. Si se escucha a simple vista más parejito el motor, se queda bien quietecilla la aguja,
como que de repente brincaba, se le oía ya una fallilla intermitente, porque no era siempre. Ahí está, ya esperé tantito a que calentara, bueno, que bajara la aceleración, y no se mueve la aguja. Como que de repente hasta el carro se sentía que hacía así. Voy a acelerar. Acelera más uniformemente. Ahorita voy a grabar el motor para ver qué tan tembloroso está, pero ya no se siente tembloroso el carro. Les comento que de repente se sentía como que así, como que brincaba el motor. Ahora sí está bien parejito. Sí, se le quitó ese como brincoteo que de repente estaba así y de repente así esto. Y así. Y no, ahorita ya está bien, sí quedó. Ahí le puse la tapa para ver más claramente. Si ya no hace el como que así de repente que hacía. Ya está parejo. Acá ya ha de haber calentado, porque ya tiene ratito andando. Ahí está la temperatura a la mitad, a 90 grados centígrados. Sí quedó. También le borré un código que tenía. Más adelante les enseñaré cómo quitar el del check engine, porque este ya lo tenía. Ahí está. Y se lo quité. Y les voy a decir las causas también por qué prende. Pues espero que les haya servido. Suscríbanse, dejen su like, activen la campanilla de notificaciones y nos vemos en la próxima.